Selamat pagi teman-teman, semoga teman-teman sehat selalu dan dilancarkan, dimurahkan rezekinya. Untuk video kali ini menampakkan perahu model peluru berukuran 3 meter yang muat 1 hingga 2 orang dewasa. Perahu model peluru ini digunakan nelayan untuk meraih perahu besarnya yang dilabuhkan atau diparkir di tengah laut. Inilah hasil tangkapan ikan tongkol pagi ini, anti boncos-boncos. Bagi teman-teman yang berminat bisa hubungi nomor kami di bio ya. Perahu spons Eva anti boncos.